Zoki Poki. Raskaz Lidija. Niti postoješe Zoki Poki, ako ne postoješe ova Lidija. Ova Lidija, što je golema, do mojevo koleno i što ima oči kako džamlji. Neke postoješe Zoki Poki, no ke postoješe jedno dete su jedno obično ime Zoran. Koga prv pat se sretna Lidija mu reče: "Kako te vikat?" A toj reče: "Zoran." "Ne," reče ta, "ti si Zoki." "Zašto Zoki?" "Skrateno, taka je poubavo. Ti si Zoki, Zoki, Poki." Ako se soglasi toj malku zbuneto, no i zaraduvano deke ima novo ime, reče glasno: "Zoki Poki, dobro. Gledaš deka ti se dopadja, to ti je ime." Navistina to beše ime i od togaš malečki od Zoran, kako da stana golema i važna ličnost. Ne dozvoli nikoj poveke da go vika so njegovo to staro ime, a Lidija što živeše na podolni otkat od njegovata zgrada mu stana najdobra prijateljka.